Haimena je tingchua ma i, zai kelum, Yawang Riamme ne mai, ’ndi keu zie 2 tingkum 2026, bamai tingchua, kedeirei ’nsa, paulia gai ra de lei. Nianglo Longria Zeme Student Union, NLZSU me bau gu executive meeting wang rabe, ’ndi keu hezie 8 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene tamui puame zai members chang ze bamme leine chang lakbe tew mak ze wang gai kam ra lei ze kacheu de lei. Hero bam rabe mai ’ndi keu hezie 8, pebam Laisong Village Council Office gene tingchua ’nchat 10 hi ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige sam heki mak zaine kamkeu mak dau lakbe misongga ze la lei ze acheu de lei. Chipau ziegene tamui pua ze bamme benai member chang ze bam leine wang makbe tew mak ze wang gai kam ra hangge NLZSU lam gene chichang gai ze la lei. Zaine Manipur ge kakeleube kachibe pedai ze ’nzenai ’ndi keu hezie 1 summai ge Kukime ne zai Kukime gu hênamkia sipaime ne Naga Tangkhulme kelo kena Manipur Kamjong District, Indiame nai Myanmar kedeime gu heramrai border ge bambe hemi ne tuâ lei ze kacheu de lei. NVG ne sa ze chige Kukime gu hênamkia sipaime ne Naga Tangkhulme kelo hemi ne tuâbe gene kelo kena kelak 25 pelane hemi ne ruton di de lei ze kacheu de lei. NVG ne sa ze chige India ge bamme zai Manipur ge bamme Kukime gu hênamkia sipaime runne mak ze Myanmar kedei gene patme Kuki National Army Burma, KNAB me bau du kaherua kau lei ze kacheu de lei. Chi Naga Tangkhulme kelo chi Kamjong District ge tuâbe ge kelo kena. Zaine Naga Village Guard NVG ne sa ze Manipur Kamjong District ge Tangkhul Nagame kelo kena bambe Huimin Thana benai Kherongram kelo ze Kukime gu hênamkia sipai Manipur ge bamme benai Myanmar kedei ge bamme Kuki National Army Burma, KNAB me ne tuâ beibe ziegene Nagame ne du Kukime kelo Kamjong Subdivision ge bambe Paimol kelo du tuâ kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine NVG ne sa ze Myanmar kedei gene Indiame nai Myanmar kedeime gu heramrai ka ze Kukime gu hênamkia sipai KNAB me mina hang kairia gut de lei ze kacheu de lei. Kelom ramme chi penui ram Huimin Thana benai Kherongram kelo tuâ mak ge pangbia tat ti lei ze kacheu de lei. Ning katenangbe ’nggabe bam zai penui je deichilak rabe bamme Huimin Thana kelo kelak 7 tuâ di zai Kherongram ge kelak 13 Kukime gu hênamkia sipaime ne tuâ di de lei ze kacheu de lei. NVG ne penui gu statement ge sa ze Myanmar kedei kakeleube patbe bam gene tingkum 2023 kum ge Myanmar kedei gene Nagame ramme penui kibam hangge ’ngga ze kahereube bam gene pakpat ze ’nseu kuâ ze bambe, lokat hangge tewkai kuâ ze bambe temporary camps ’ngkai du tew ’nsia ’ntuâ di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene naka Myanmar kedei gene patme zai kelom ramme penui ki hangge ’ngga ze la lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar kedei gene pat ze chige Kherongram ge ’nseu kuâ ze bamme refugees ’nsie chang ze mina 365me lei ze kacheu de lei, camp ’ngkai ge. Zai North East State Arunachal Pradesh ge tingrui ze hedui naibe gene siabibi zai lunghereubibi ze la lei ze kacheu de lei. ’Nzenai dam mai ge du tingrui belam gene zai hedui nai belam gene mina hangkat Arunachal Pradesh ge chai dai di de lei ze acheu de lei. State Emergency Operation Centre, SEOC ne sa ze naka Arunachal Pradesh ge henaikum tingrui ze hedui naibe gene mina 94,469 peireime district 28 ge lunghereu sang ze lamui lei ze kacheu de lei. Tingrui ze hedui nai belam gene chirunne mak ze mina hang 21me kahezam de lei ze acheu, zai nare chang ze ’mpuimi mina hangna tat kai dibe bam chî mak ze wang gai mak ze la rei lei ze du kacheu lei. Zai Assam gu Cabinet Minister Atul Bora benai Mariani MLA ne ’nzenai dam mai ge Nagaland benai Assam gu border heramrai kedei ’ndeu lam gene kakleube bam Jorhat ge ’ngkia wang kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu administration ne chi Nagaland benai Assam gu border heramrai kedei ’ndeu ne kakleube tedeu ge ze nguampau dai ra hangge Nagaland ze kanneu de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge du henai kum tingrui ze hedui naibe gene ziemmena lungkahereume district ge 46,000 peireime ne lunghereu ze la lei ze acheu de lei. Nggeuki hedui kantobe ziegene helu tâtewme ne helu tewgaibeibe bedit beta hectares chang riagum ze tew'nsia chang de lei ze Assam gu State Disaster Management Authority, SDMA ne latest flood report gene rang de lei. Zaine Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmena lungkahereube runne mak ze mina hangkat ’nzenai dam mai ge chai di de lei ze du acheu de lei. Sivasagar, Dhemaji District ge ’mpuimi mina hangkat tingrui ze hedui naibe ge, hedui dibe ge keukeu gai ze chai di lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum tingrui belam gene aine ziemmena chaibe ze railang rei lei. Zai SDMA me ne sa ze neka Assam ge henai kum tingrui ze hedui naibe gene ziemmena lunghereu ze bamme mina 46,538me, kelo 221, circle revenue 10 zai district be bam cham cham district seruk, Dhemaji, Nalbari, Dibrugarh, Chirang, Lakhimpur zaine Biswanath district ge la lei ze kacheu lei. Chipau ruage Dhemaji district gene tingrui ze hedui naibe gene mâ tew kansiabe zai ziemmena lungkahereume kilang lei ze kacheu de lei. Dhemaji district ge tingrui ze hedui naibe gene neka ziemmena lungkahereume mina 45,841me la lei ze sa lei. Zaine Nagaland gu weather report, Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA me ne rang ze Nagaland district be bam cham cham, district 11 ge du namai lu tat hangbe wang rabe ’ndi keu zie 4 riak kechangbe tingchei zai ting ze rui ’ndu hang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Mon district ge tingrui rabe suage tingcheibe gene ketum pui 12 to chan di lei ze du kacheu de lei, aize helu tâtewtewme hangge kakumbe kat kedibe de lei. Zaine North East State Meghalaya ge kelak lak tatmi ze electoral rolls verification tewbe ze tewchu de lei ze acheu de lei. ’Nzenai dam mai ge East Khasi Hills ge tew lei ze kacheu de lei. Zai chige Election Commission of India Special Intensive Revision, SIR benai district authorities ne aipau electoral rolls verification tewbe ze tew de lei ze kacheu de lei. East Khasi Hills gu Deputy Commissioner Abhilash Baranwal ne du aipau verification process tewbe ge ze haimena kezau mi kezau gai ra hang, zai tew keleu mak ra hangge du kiambe pesam pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Union Tribal Affairs Minister Jual Oram ne ’nzenai dam mai ge sa ze Assam ge hezat serukme ne Scheduled Tribe, ST status kiebe ze kelo ze peichi lak lei ze kacheu de lei. ’Ndaitewbeibe ne lau di zai na aipau ze under Article 342 of the Constitution ge teigut ra hang petâ ti kaksangbe ziegene constitutional authorities ge kecham cham kakezaube bambe ziegene kelo chi lak lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Joint Tribe Council, JTC, Apex Civil Society Organization ge Naga hezatme, hezat medaime bamme Inpui, Liangmai, Rongmei zene Zeme hezatme ne Manipur ge KZC, Kuki Zo Council ge besuitewbepeu leaders ze nîm ra hangge demand tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi Mumbai Expressway, Rajasthan Dausa District ge ’nzenai sumai tingchu ge Haridwar gene Indore tatbe gari kedibe bus ziemmename tebeitewbe gari kedibe trailer ge gi gai lu ze pebâm siame sukbe gene mina hangsena chai dizai hang 15me passengerme kahezam de lei ze kacheu de lei. Aigene namai ’ndi keu zie 2 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei ’nsa pauliabe za loi gai ra de lei, pie gai zai ’ngking gai nim leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.